Пӧрме, вань-а со умой? Бен, пӧрме. Мон дышетскисько вал элькун лицей-интернатын Италмасын, со Ижевскысь кыдёкын ик ӧвӧл. И мынам направление вал химия-биология, мон малпасько вал кытчы пырыны, пӧртэм вариантъёс вал, но мон малпай, одно ик кулэ пырыны стоматология факультетэ, мыным со кельшиз-а, мар-а шуод. Тодӥм татын Игралан шуыса, вань сыӵе программа целевой, и милем вот сётӥзы вань кыӵе луонлыкъёс, бумагаос ми карим, октӥм, и со программая уже мон пыриськи медакадемие, и вот вить арзэ дышетски, табере татчы берен вуи, и табере вот ужасько. Куке мон уже вал витетӥ курсын, мынам вал туж трос йырам кыӵе ке малпанъёсы, кызьы мон ужало шуыса, мыным уз яра шуыса тросэз, малы ке шуоно, вань пӧртэм сыӵе аслаз аспектъёсыз та ужын, аслаз трос минусъёсыз, шуом, и мон малпай, кызьы меда мон татын ужало, ещё ужано куинь ар на шуыса, мон туж дыши Ижын улыны, эшъёсын. Пумитазы монэ умой, туж шумпотӥзы мон вуи шуыса, возьмало ни вал выль специалистэз, и мон шумпотӥсько, мыным юртто шуыса ужын. Таиз милям луэ Пургамылэн шорыз. Татын пӧртэм мероприятиосмы ортчо, фестивальёсмы. Татын ик милям районной библиотекамы. Татын ик учкиськом памятникъёс морякъёслы, пограничникъёслы. Нош таиз милям ёрос администрациямы. Татын туж деловой адямиос ужало, пиджакъёсын, дэремъёсын гинэ ветло. Нош таиз мынам самой яратоноез но самой дуноез юртэ, лулчеберетъя юртмы. Мон татын ужасько, ужаны кутски ай алигес, луисько выль специалист, ужасько «Зарни шеп» коллективен. Мон четвёртый курс бере сразу лыктӥ татчы, Пичи Пурга ёросысь лулчеберетъя юртэ. Татын мыным инты дасямын ни вал, мыным сразу веразы, тон луод хормейстер «Зарни шеплэн» шуыса. Лулчеберетъя колледжe мон ини, потому что мыным кельше та эктыны, кырӟаны, ваньмыз сценаен мар ке связанный. Школаын но весь эктӥсько вал, кырӟасько вал, кыӵе ке мероприятиосын весь тыршисько вал пырыны. Дипломме басьтэм берам, мон кӧня ке отдыхать тӥ ай. Мыным шуизы: шутэтскы ай, собере лыктод. Мынам собере шутэтскеме ӧз поты ни, мон ачим гожтыны кутски ни, вот, ужаме потэ ни, шуисько директормылы. Я, пе, лыкты. Августэ тӥни соос монэ уже принять ини ужаны. Настя, привет. Привет. Тани таиз мынам ӝеке. Таиз милям Лидия Евгеньевна, со милям методистмы луэ, сценариос гожъя. Таиз тоже Настя, со тоже гожъя сценариос. Пӧртэм. Тани тынад сценариед, учкы, пожалуйста. Лыдӟы, тыныд кельшоз-а, уз-а. Получается, мон второй ведущий луисько. О, давай. Всё, мон валай. Спасибо. Сӥзьыл мон понна туж валантэм, шуом, вакыт, малы ке шуоно, со одӥг палысен туж чебер, кызьы вал кӧня ке нунал талэсь азьло, и тон быгатӥськод потыны ураме, туспуктыны вань со чеберез и ортчытыны туж тунсыко фотосессиос, и со дыре ик со туж сыӵе пеймыт, мӧзмыт, куке тани таӵе куазь, куке зоре, мон туж ик уг яратӥськы сыӵе куазез, и со мон вылэ туж зол кыӵе ке влияние солэн, мар-а, вань, малы ке шуоно, мон ачим кутскисько мӧзмыны. али мон трос саклык висъясько дышетсконлы, именно фото дышетсконлы, басьтӥсько пӧртэм урокъёс умой фотографъёслэсь, тодмо фотографъёслэсь. И со валанъёсты уже кутскисько кутыны ужын, и тани со берпуметӥ фотосессия, со сыӵе туж обдуманный фотосессия, азьло со мынам, дыр, сыӵе ӧй вал, а татын мон малпай, сыӵе вал идея, собере ми быръиндӥсь, моделез, ещё мар, и со пӧрмиз сыӵе туж умой фотосессия, мынам малпамея. И татын туж бадӟым ужзэ лэсьтӥз-а, мар-а, фотошопен ужан, со буёлъёсызъя, азьлоосы мынам уг пӧрмы вал сыӵезэ карем, а татын мон выри, буёлзэ вошъяй, озьы, кызьы мыным яра, кызьы со чебергес адске, ужай цветовой схемаосын, кудъёсыз кутӥсько уже. Вот, соин ик со уж, дыр, со не мукет адямиос понна тросгес, со ачим понна, аслам валанэ, мыным со туж чебер шуыса потэ. Тани таяз кабинетын ми занимаськиськом зарни шӧпен, занимаськиськом ми четверге но вторнике, 19 часысен 9 часозь. Кырӟаськом, эктӥськом, выль репертуармес выльдӥськом, обрядъёс пуктылӥськом, мероприятиосы дасяськиськом. Милям зарни шапамы пӧртэм арлыдоос адямиос вань, пиналэз но вань, пересьгес но вань. Но ӧй шуысал, со прям пересесь шуыса. Соос эктыны но эктозы пиналъёслэсь золгес, кырӟаны но кырӟалозы. Мыным кивалтыны, конечно, соосын больше кельше, бадӟымъёсын. Пичиосын мон уггес быгатӥськы, мар-а шуом, соос уг каро соизэ, мар мыным кулэ. А тани бадӟымъёсын, мар мон шуко, озьы ик карозы, валалогес. Аслым мон ужпум пуктӥ ни, кызьы зарни шепъёсын занимаськыны, кыӵе кырӟанъёс дышетомы, выль кырӟанъёс, конечно же, дышетомы. Ум вунэтэ вужъёссэ но, со потому что как основа зарни шепа луэ. Обрядъёссы восстановить карыны тыршом. И выльёссэ но басьтыны туртом. Именно асьме районысь, Пичи Пурга. Эграе вуыса милям кутскиз выль проект. Со проектэ пырисько пӧртэм нылпиос, со нимаське вообще проект «Инклюзивное пространство», творческое инклюзивное пространство «Дети и мы». Кин выре, соин тодо, ма сыӵе инклюзия, кыӵе нылпиос отчы пырисько, ӟуч кылын со «дети-инвалиды», сыӵе термин, но со мыным потэ кӧня ке шонертэмгес термин, кудӥз ултӥя нылпиосты, шуом. А татын ми тыршиськом валэктыны, со огшоры нылпиос шуыса, соослэн просто вань котькуд адямилэн кадь ик, котькуд нылпилэн кадь ик, вань кыӵе ке аслаз аспӧртэмлыкез. Мон та проектын пыриськисько тоже туспуктӥсь кадь, и котькуд занятиын адӟиськод, кызьы нылпилэн ӝуатско синъёсыз, и эшшо мар мыным золгес яра, котькуд занятиын адӟиськод, кызьы золгес кутско ӝуаны синъёсыз анай-атайёслэн, кудъёсыз адӟо, кызьы выро, кызьы турско, кызьы пӧрме ужзы соослэн нылпиоссылэн. Фотоосты уже дасялом открыткаослы, мед соос луозы чебересь, сыӵе возьматозы проектмылэсь ужзэ, емышсэ. Настроениен трос мероприятиез прям сыӵе ӧй вал ай, корпоративъёсы тӥни потам ни кӧня ке. Ми артистъёс бере, милемлы кулэ луэ выступать карыны разный корпоративъёсын но, концертъёсын но, милемыз весь ӧтыло. Кырын но со луэ, хоть кытын мед луоз, милемлы всё равно выступать карыны кулэ. Колледж культураме йылпумъяку, мынам малпамъёсы вообще ӧй вал, что мон городэ кылё. Сразу малпай ни вал, что монэ басьтозы РДК-е, сразу лыктӥ татчы. Ӧй но малпаськы, нокытчы но мынны ни. Колледжысь эшъёсмылэсь, конечно, мӧзмисько. Кусыпъёсмес возиськом, вераськиськом, телефон пыртӥ но вераськиськом. Мон али выжи самостоятельной улонэ. Малпасько, ваньмыз луоз умой, шудо. зарнишепен пӧртэм вожвылъяськонъёсы пыром, малпаськом, мероприятиосы, выль программамес каром. Конечно же, мероприятиосын участвоватьтом, районэз шулдыртом. Коллективмы милям куать стоматологъёс, куинь пинь эмъясьёс. Кивоштӥсь милем уг кулэ. Милям арлыдъёсмы одӥг. Соин ик егит ужасьёс туж кулэ. Егит нылашкамы лыктӥз вал, али пиналын пуке. Максимез туж витим.